sabes, yo también lo sé, que el azar viaja en el vagón del tiempo, nuestro vagón, que es una lluvia capaz de calar lo imposible, que puede inundar los más protegidos compartimentos estancos. Esos son los que el destino convierte en piedras del desierto y que nosotros hacemos volar convertidos en mares de sueños. Espero que sordos, ciegos, mudos y castrados, cojos, mancos, vencidos y llorosos, paguéis todo lo mal que habéis causado por canallas, ladrones, bellacos y tramposos. Y espero finalmente, y no es de engaño, que os obliguen a escuchar vuestros discursos solo para que entendáis que la alabanza hacia un pueblo que tengáis es mal recurso. Es negra como la noche cuando traiciona la confianza. Es blanca como la luz cuando ayuda a crecer. Amistad, síntesis de colores. Anís, azahar, cereza, hierbabuena y albahaca. Vainilla, estragón, canela y perfumes de lavanda. Brindan al aire dos copas y las esencias avanzan. En el mantel dos caricias que se enlazan, dos corazones de menta cuajaditos de fragancias. Y el topillo pillo se reía, y riendo sin parar le decía: por ignorante, por curioso te has dejado engañar. Moraleja: antes de probar por probar, controla tu curiosidad, controla tu ansiedad. Lidia tierna, muy vistosa aparece, entre caricias, ofrecida en mano, colorea, el amor tiembla. Está aquí ella, besa, abraza, luna llena. ¿Quién mareará mi colchón de lana? ¿Quién jugará conmigo a la comba? ¿Quién me acariciará cada mañana? ¿Quién me ayudará a encontrarla? Mastico y trago. Era una calle con los portales abiertos, con niños jugando, con flores en los balcones. Tenía aceras para sentarse, fuente para beber agua, y estaba empedrada. Ando, observo, escucho, huelo, pataleo, mastico y trago. Me trago toda mi ramo. Vitoria, tu tierra es plena de grandes alaveses, la ciudad de Euskadi que luce como el sol. Es un ensueño de colores, arcoíris que se forma entre la lluvia de mi llanto y el sol de mi esperanza. No sé si te busco, no sé si te tengo, apareces como un éxtasis, me traspasas como un rayo y te alejas de mi sueño, sin huella que se note, pero con indeleble marca en la luz de mis pupilas que solo a ti da el marco y vida. Noticias de última hora. Según estudios del FMI, ha llegado a la conclusión que no hay suficientes ganchos para colgar tantos chorizos. Cosas de Afganistán, fin de la cita. Donde la palabra sea arado, que al huerto da vida y labra. Será una relación sincera, de verdad y de esperanza. Afina la materia del cuerpo y a la espiritualidad del alma, para que espíritu y cuerpo vivan en comunión